Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowela sula bonu bawenge di mala olanga ukalata minia mwaba na mitanu mwemba nonde mba ndena di malangamo esele biso dilonge ne munyenge na sangwasu nyama. Ne munyenge na sangwasu nyamo alangondola wo betiledi bibele londi na maniaka pete na Yesu atondi pemba ne munyenge na atondimba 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 ne munyenge na atondimba atondi pe namba ne munyenge na atondiwa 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 ne munyenge na atondiwa atondi pe namba. Teteni nkandedi malongi ano wa na munyenge mwasu mukolo onyola ndolo bene no biso ndolo bene nomba nde na ndolo bene no muna sango tata na sango koiseni ndolo o eyalango o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Minia bepasi mwaba na mitanu na mwaba na betanu na bepasi mwemba mlonde mba yena diwele usote ninkana e duba Yehova yende o wuta la mambo e duba kinge yende o pulisemo to o waselemo. Amen. Bona tete na bona yeye. Mulima mwekwadi malonde biso oyene pasi yende e dubaluba yena mo emalanga be omunu mwemba o sabanganela mambo. Yehova abe njanda tomanda maba tobo-tobo osabangane mambo. Dibite mambo mese. Toipola bambe mo esimende obe. Nde toipola bolane mo esimende obe. Ponde wo biala mambo di mapamblane nde biso. Nine njong nyende na yete na di bole bia mambo mese ke disimende pe bene nyonga Yehova ebanja disambi olondobe na kumba jongele njungu nya babe abandolo o Kristu eduba loba etenge nsosobe o mambo mena mauta mena mabengele ye biso na disidungame ebanja itumte oibe no mungu ma mambo mese mungu mekwadi mese otiti na peto owele bene bitemedi bepeti ngese ye na wena no wele bola ende epasi ne pasi tete momene ongwa ne biso na di kasanemo na munyenge bisoka be na bibao ama dibanga no esibe bola bisomo diabe diko o bobe anamse eyalao odinala Yesu Kristu. Amen. Etenge ntete na masoma maso manjiba ma poye owa o nyola Ɓesoka ó madiɓaŋganɔ́ ónyólá wamɔ́ mɛ́nɛ́ eɓánjá wǎ obí bisɔ. Edúɓé é ɓɛ̂n na wǎ nyɛ na nú bí ɓolanɛɛ́ ɓé ɓesoka ónyólá ɓwǎm̀ ɓwásu. Esɛlɛ ná ó ɓesoka dí ɓɔ́lɛ́nɔ̄ bíya ná wǎ wǎ lédi, o séki bisɔ́ ná dí nyuŋgumɛ ná dí wasɛlɛ ná dí kéeke ó sɔ́ŋtanɛ na níka nyóŋgwanɛ bisɔ́ ó nyaka ó jeŋgɛlɛ póndá nyéná dí mɛndɛnɔ́ táta ó bíya kapɔ́ kanjé dí bíya nɛnɔ́. Uɓeya ó ɓôn búnyá ɓwá wɛ́ŋgɛ̄, ónyólá ɓesoka ɓɔ́ŋgɔ, mikúsa na ɓána ɓá nyué, ɓato ɓá ɓeboa, ɓân ɓá njai, ɓaɓóedi tɛ́tɛ́ na ŋgínya ɓesoka ɓɔ́ŋgɔ. Uɓeya mambɔ́ másū, uɓeya ekombo ásu nde mwembá mɔ́ŋgɔ toɓo-toɓo na mú ɓwé nyɔ́ŋgi ó sáɓaŋganɛ ŋgéná wǎ ó mabísɛnɔ́ mɔ́ ndé mú sipsɛ mɔ́ mɛ́nɛ́ ówàsá njeyɛ́ na e sibíán ná ɗoŋgoléná dí lɔ́ŋgɔ wamɔ́ mɛ́nɛ́ tɛ́tɛ́ ndé ó lóndɛ mɔ́ ó dina lá Yésu Kristô tɛ́lɛ́ wíndá mɔ́ny ó mɔ́ny á ɓána ɓɔ́ŋgɔ wésɛlɛ ná búnyá ɓó ɓeŋgeɓɛ́ ɓwǎm̀ yáō ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na m̀dí m̀saŋgi. Amen.